Shona, nos ta aki hunto ku Minister di Kultura di Kòrsou, Kòrsou selebrando ya kaba dia promé kaba i dia dos ku ta e dia ofisial, Dia di Bandera. Kon e preparashon ta? Kon Kòrsou ta prepará pa selebrá? Bon, nos a bin bon tardi naturalmente na promé lugá na esnan ku ta sigui nos via di bosan prestigioso media 24 ora dot com, tòg? Korekto. Bon, nos a bin ta prepará pa algun luna kaba pa e dia aki. Tin un tim ku a bin ta prepará tur kos. Djadumingu i por último mi a reuní ku nan mainta trempan pa nos revisá tur kos i nos ta kla pa e fecha di mañan ku ta e dia ku nos ta selebrá nos bandera aki na Kòrsou. Awe e parti laga nos bisa kaminda nos a baha e bandera ward'é den vitrina i awe tambe nos ta selebrá dia di emansipashon aki na Kòrsou. Dikon e henter e proseso aki un dia promé? Bon, m'a komprendé ku e ta un kustumber ku bin ta tuma lugá, kaminda e dia promé bo ta baha e bandera i bo ta ward'el den e vitrina. Anto tin e partinan protokolar tambe naturalmente ku gruponan uniformá. Anto mañan mainta e ora ei e bandera ta bolbe wòrdu saká for di e vitrina, anto e ta wòrdu subí atrobe e ora ei pa asina bo duna realse na e dia ku ta dos di yüli. Kon gobièrnu di Kòrsou kier pa e pueblo selebrá Dia di Bandera? Bon, nos a bin for di dia ami ta laga nos bisa e titular ku ta enkargá ku entre otro kultura. Nos a bini ta purba mas tantu posibel pa kòrta den e selebrashon ku nos tin aki na Plaza Brion pa hasiel laga nos bisa ménos ora, anto pa mas selebrashon tuma lugá den barionan di Kòrsou. Anto esei tambe nos a bin ta hasi den diferente bario di Kòrsou ku mañan ta selebrá i gobièrnu tambe a duna un kontribushon finansiero na e barionan aki pa asina por tin aktividat den e barionan i ku bo no ta haña ora ku laga nos bisa henter Kòrsou tin ku bin bin akinan na Plaza Brion mainta i despues no tin aktividat. Sí, dus nos ke pa e selebrashon di Dia Bandera ta parti di nos barionan. I durante un di anochi e aktividat ta bai henter dia? Sí, ora di anochi, mañan tòg ta un dia basta pisá. Mañan tambe nos tin final di Kopa Kòrsou, ku ta un kopa ku nos a kuminsá kuné algun tempu pasá pa nos timnan di futbòl profeshonal. I mañan tin kulminashon dje esei tambe. Mañan meinta naturalmente nos ta kinanan ku un seremonia lo dura te mitar di djesun. Despues nos ta bai na Barber tambe ku tin selebrashon dje Dia di Bandera. I despues nos ta sigui den e barionan manera mi a bisa ku diferente aktividat. Tin un food festival tambe. Dus tin diferente kos ku por hasi mañan pa asina e pueblo por selebrá su dia di bandera i ke mende ku orguyo i dignidat. Danki. Ta Minister di Kultura preparando hunto ku su gobièrnu kompleto pa e selebrashon grandi dia dos di yüli, Dia di Bandera di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou ta selebrá. Boneiru, Aruba, Sint Maarten tur tambe t'ei pa e selebrashon aki.